Киһи олоҕо эттэххэ дөбөҥ, олоруохха диэтэххэ уустук. Ордук улуу дьон олорбут олохторо. Сергей Афанасьевич олоҕун бүтүннүүтүн искусствоҕа, айар үлэҕэ анаабыта. Кини икки кэргэн сылааһыгар сыстыбыта, уоттаах холумтаннарын аһын аһаабыта. Комсомолтон чугас аба кубалааҕар баай батаак, сурукка киирэринэн Тимофеев Потап Михайлович, кэргэнинээн Уялыын, Тимофеев Ульяна Васильевналыын олорбуттара. Кинилэр элбэх оҕоломмуттара да, үөһэ үрдүк айыылар туохтан хоргуппуттара биллибэт. Сэттэ оҕоттон соҕотох Настаа кыыһы харахтарын уутун сотуннуннар диэн хаалларбыттар. Кыыс эт тутан эрдэҕинэ былыргылыы быһа кэпсэтэн, ийэлээх аҕата Хүрбэлээх уолга кэргэн биэрбиттэр. Бу уол сааһынан сабырыйарын таһынан сөтөллөөх эбит. Сөбүлээбэккэ иһитигэр сылы кыайбат олорон баран, Настаа дьиэтигэр күрээн хаалбыт. Баай батаах маанылаах кыыһа буолан, сүүрбэччэ сааһыгар диэри соҕотоҕун сылдьыбыт. Ол саҕана Сергей Зверев Бодойботтон тахсар. Олоҕу оҥостор туһунан толкуйдуу сылдьан, Настааны көрөн, ыйыттым да ылыам диэбитэ табыллыбатах. Хаста да ыйыттарбытын кэннэ сөбүлэспит. Ыгыатта сиригэр Зверев Настааны Дьэлдьэкэ ойуунунан абылатан ылбыт диэн номох баар. Инньэ гынан Сэргэй отуччалааҕар сылдьан кэргэннэнэр, 18 сыл бииргэ олороннор 11-дэ оҕоломмуттарыттан арахсалларыгар сэттэ оҕо хаалбыт, түөрдэ эрдэ өлбүттэр. Кинилэр бары Бөкчөҥҥө төрөөбүттэр. Анастасия Потаповна кэлин ахтара: «Ньурба театры артыыстыы сылдьан дьиэтигэр кэлэн, мин эһиэхэ аны аҕа буолбат буоллум. Аан дойдуну кэрийэ сылдьан айар үлэннэн күүскэ дьарыктаныахтаахпын. Онон үөрэхтээх дьахтары булуннум», диэбитэ диэн. Настаа кэргэнэ быраҕан барбытыгар ытыы-соҥуу, аймана олорбокко, барбыт киһи төннүбэтин билэн, бу сайдыылаах олоххо үөрэх наадалааҕын билэн оҕолоругар ол туһунан өйдөтөрө. Кини саатар аҕалара төрөппүт оҕолоругар аһынан-үөлүнэн, таҥаһынан-сабынан көмөлөспөт диэн кыайара. Онтон сылтаан айдааны тардара, сууттаһа да сатаабыта. Милииссийэҕэ 15 сууккалаан алимент төлөттөрөрү ситиспитэ. Настаа үөрэҕэ оҕуоҕа, Сэргэй эмиэ. Онон кини айымньытын хайдах да сурукка-бичиккэ хаалларан үйэтитэрэ наадатын өйдөөн, үөрэхтээх киһиэхэ аһара наадыйбыта чахчы. Ол да иһин төлөрүйбэт кытаанах санааны ылыннаҕа. Тирбэҕэ быстыбатынан хайдах эмэ гынан син олоруохтара, дьон буолуохтара, сэбиэскэй былаас иитэлиэҕэ хааллартыа суоҕа диэн тыллааҕа. Оннук да өйдөбүллээҕэ. Батаах кыыһа өйдөөх, өлөртүө суоҕа диэн эмиэ тыллааҕа. Оттон Настаа кэргэнэ араҕарыгар кэнники 11 оҕотун ыарахан хаалбыт. Аччык, сут дьыллар өҕүрүйэр үөлэстэриттэн оҕолорун хайдах тыыннаах хаалларарын толкуйдуура. Олох иһин охсуһуу мөҥүрүүр мөккүөрүн этинэн-хаанынан, эт мэйиитинэн дьиҥнээхтик билбит киһи диэн кини этэ. Анастасия Потаповна ахтара: «Хойукка диэри ийэлээх буоламмын итиччэ элбэх оҕону хоргуппакка тыыннаах аҕалтаабытым. Билигин бэйэм да сөҕөбүн, хайдах-хайдах тугу сиэн аһаан олоруллубута эбитэ буолла. Ити оҕолор тыыннаах хаалалларын быатыгар буолуо. Дьон-сэргэ да аһыналлар этэ. Холкуос үлэтигэр сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри тохтообокко үлэлиирбит. Үгүстүк хааһына көмөлөһөн тыыннаах ордубуттара диирэ. Аччык дьылга дьахтар сытыыта буолан, Ньурбаттан соҕотоҕун атынан баран үтүлүк, кээнчэ тигэн, чэйин, саахарын мунньан, ону бурдукка атастаан оҕолорун аһатара. Элбэхтик эрэйдэнэн оҕолорун үрдүк үөрэхтэтэлээбитэ, бары дуоһунастоох, үлэлээх, биллэр дьон буолбуттара. Хеттуон сааһын ааһыыта Дьокуускайга оҕолорун батыһан барбыта. Улахан уол Борокуоппай аҕата барарыгар сэттэ кылааһы бүтэрбит сыл этэ. Ийэбэр көмөлөһүөм диэн салгыы үөрэммэтэҕэ. Ленин орденнаах Элгээйи сопхуос бастыҥ идэтийбит суоппара, байанайдаах булчута буолбута. Түөрт оҕолоох, сэһэн гынар сиэннэрдээх. Иккис кыыс Вера Сергеевна врач идэтин баһылыаҕыттан салайааччы кэргэнин батыһан оройуоннарынан, куоратынан үлэлээбитэ. Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа, РСФСР уонна Саха сир доруобуйатын харыстабылын туйгуна, Үлэ, тыыл медицинскэй сулууспа бэтэрээнэ, олоҕун устатыгар сэллик ыарыыны кытта туруулаһан тахсыбыта. Варвара Сергеевна үтүөлээх учуутал, өр сылларга учууталлар идэлэрин үрдэтэр институтка кабинет сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Саха сирин үтүөлээх учуутала, СССР үөрэҕириитин туйгуна, РСФСР норуодунай үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, Российскай Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, үс оҕолоох. Дмитрий Сергеевич оскуолаҕа профсоюз уобаластааҕы советыгар, Саха суруйааччытын ассоциациятыгар эппиэттээх секретарынан үлэлээбитэ. Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ, суруйааччы, Сунтаар улууһун Түбэй Дьаархан нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, үс уоллаах. Матрена Сергеевна культура үөрэхтээх, үс кыыстаах. Елизавета Сергеевна фельдшер идэлээҕэ биир кыыс хаалбыта. Марина Сергеевна история учуутала үөрэхтээҕэ. Лизалаах Марина эдэр саастара эрдэ өлбүттэрэ. Оҕолор бары иккилии, үстүү оҕолоохтор. Сергей Афанасьевич Зиберов бастакы олоҕо кини эдэр сааһын күөгэйэр күннэрин үксүн ылбыта. Тус олоҕор даҕаны, айар үлэтигэр даҕаны эҥин эйгэлэринэн арыалланан ааспыта. Анастасия Потаповна үчүгэйтэн үөрэн, куһаҕантан хомойон, бүтэһигэр 85 сааһыгар орто дойду олоҕуттан чэпчэкитик барбыта. Ийэ барахсаҥҥа, ойор күннээх орто дойду олоҕун оҕолоругар көрдөрбүтүгэр, өлүү-тиллии былдьаһыктаах сылларыгар тыыннаах ордорон дьон оҥортообутугар сиртэн халлааҥҥа тиийэр махталбытын этэбит. Туппукка дук диримни сиэтистэ.